Kita buka, awas kelep, kelep. Kita buka, bismillah. Bismillah. Aduh, kayak mana ya bukanya? Oh, keren banget nih boxnya ya. Banyak seperti ini, kecil tapi boxnya besar. Oh, mana nih? Oh, ini dia. Ini nih produknya nih, sekecil ini. Masya Allah. Ini ya. Ini ke micro USB ya. Yang ininya ke tipe C. Oke, kita coba